Kardom neli Bisonat Karbi live beer tatan bang Chandra Singh Rongpi. Aprangsi Bisonat Karbi live kelang arat dona pan kardom lapen kurang tunang pajiriklo. Lapen non neli kedo lake Bisonat alongri selai khati ahawar along sido. Asipini ladang neli tum tihek ben cihut ciput dia pansi dag nang kamri ke bang. Asi athepi alam thepini bang kelai kenlo. Ili tum karbi atum ta Thoi inglong le do pusitami isivera karbi ahok. Lapen labangso akar biakhe tum non ke kapapi dun piga khe kelilo. Kacar le hin pusitami litum karbi atum ta penang an kapafrang dun cetek damlong lo. Asipini lapuson lo kacarli mate labangso aja semet lo kacarli ahin along satlang ang thek keme pik ajok Assam Sarkar Education Department ahin pen non head jong kedam tang ningkan surihini ra Kri sirkep lapen ningkan surihini ra engkoi aningkan SS mate higher secondary ang dung kiti asat lang along dakachepa undun ang thek kemipik aswar lo tumaphan sarkar hin panalang litumaphan aning kirung ason pen scooty kapajir pon labangso anong e kapajir pon asai do nasi labangso anong e kachepalong dun thek Bisonat along riakar bia phanan chot kali sorang do kar biarat dona phan nong mekewan dak bangke thom ani marli mate bong somar do la alang litum pen pini ethe theni ke chapachini ji phansini litum nang kamri ke bang la pen alang litum aning alam alang litum ko puson lo kacharli pensi laso ang deng ka chipiun dun ma laso pathak chi hut chipo ji phansini litum arsik ji pen non labangso asai deng pon po lasi Bisonat karbi live kelang ber kaching honarat dona tum pusitame nang litum Bisonat along dialong ke do akar biatum lo kacharle hin ko puson si kachisik kachedang ma mate laso pathak Pupuson si dak preparation ma aso pathak kecheng pen kijut an nang kelang dunja phan chuning ri poniklo aprang si Bisonat karbi live kelang kaching hon arat dona tuma phan ke pachini ji mate nang litum atheng no che pachini asai ang deng ni litum ka paprang poning tung lake kecheng si rima terang pi alang li ningkan surihini ra kresir kep aningkan higher secondary ang dung kiti mate satlang along alang li 67% kache palong don pen so karbi dona phan nong mekewan abang thi rima terang te phan che pachini panji phan nilutum paprang pon po asi kecheng si nang li phan Bisonat karbi live kelang arat dona phan atheng no mate che pachini ji phan si chuning ri poniklo nemen ke rima terang pi pulo nepaimen ke Miss Bina rong hangpi aru nepomen ke khonesor terang pu aru ni non kachale ke Global Academy pu aru BA honors long sian English long nangli mahang ki thega rong men pachini Saraigati 1 no tangte nangli higher secondary asatlang ningkan surihini ra sirkep aningkan dak a subject tin along nangli kon an aphai se ke palong don la Bisonat karbi live kelang arat dona phan pachini ka ni English long 61 silong don home science long 83 aru alternative English long 84 aru geography long 44 aru education long 45 aru chorolo tangte nangli labangso higher secondary asatlang lapan mesen ang thek panang leke che paun donjia phan koson si prepare eklo ni timetable bonai nitum natong kachar lene ne afrang ages ke torun chonron sichar le inge hadak mane principal nitum han isi timetable bonai je ko an percentage sin angdum ke longji ma pu inge hala swa teng pen nitum han ang pachar le timetable ne bonai pi aru mane nitum han bhal se hala rak pen nang than aru lason sichar le bom aru longdun tangte kijut sinangli phan karju kangtung alam thela poikhen lo nangli lapan mesen aphai che palong don pen mate kar bia phan nong mekewan aphan choropik lo sita nangli kewang jilang apora hot nangli kaimang kopik lo mate nangli aim in life kopila pachini tha ni professor si kui kangtung ala si English long honors endon je chale pen mo ekdin professor che plang long poku lapan kladak penili tuma phan kache pachini asaya ja meklong apor kache pi pot nili tum Bisonat karbi live hin pen choropar pik lo lapan nangli lapan satlang ang thegalong mesen aphai kache palong don pen nangli pai pu anparta rong rup am chot kali Bisonat long ke doakar bidona phan nong me ke wana jok nangli phan choropar pik lo aprangsi lapen nangli kaimang mate nangli kewang jilang apor hot aim in life labangso nangli professor ke manji pu kahiman amang chekok wekja phan sinil tum rana malong hirjumi hang sinangli phan kurwang thu pajariklo kopai kimi puthot ili tumang bong misma terangpi ningkan surihini ra engkoi aningkan higher secondary asatlang along alangli 81.67% kache palong don pen Bisonat along ria kar bidona phan nong mekewan abang phi alangli misma terangpi non ili tumang bong sidolo lasi alangli hin pen kecheng si Bisonat karbi live kelang kaching hon arat dona phan kachini ja phan pura nangli che pachinik tha
Nelimen ke misma terang pi, nipomen ke seniram terang, nipemen ke hadori ronghang pi, ke nerong men ke selai khati, and peneng ne admission endonde ne drop CP entrance exam han prepare koribo. Iramtang higher secondary asat lang along nang lilapan mesen pen kachipa undun la lasi nang likopuson kachisik pen mate preparation men senang likachipa long dun iklo. Ne preparation ke la pen lo ne daily timetable chabana pen daily long ne ko anta subject pen ko anta chapter tong complete ma la anak kusin ke mane goal che set kori lo je pini la an si ne complete pa la an chapter ne complete pa. Chorolo tang tenang lipan kijut si karjukang tung alam thedo thiklang nang lilapan higher secondary asat lang along aphai mesen kachapalong dun pen kachipa undun pa chorup iklo asi nang li kebang jilang apor hot nang li kaimang kopila mate nang li aim in life kopila pachinik tha. Nedi MN life ke MBBS doctor bola si non need han prepare koribo. On angjir misma terangpi alangli MBBS Charlie pen doctor kachipan ji fan alangli kemang padupon lo lasi kebang jilang apor hot arna ma hirjumi pen alangli kemang asai MBBS mate doctor alangli kachipalong ji pu labangso akemang asai chun pon bek pu pusin ning te pon lo lapen alangli fan kurang thu pajir poniklo kechengsi puthot nang litum bisonat kar belait kelang arat dona fan kardom lapen kurang thu pajiriklo non do thiklang ki jutsia farman lake sanika ronghangpi alangli ningkan surihini ra krisir kep aningkan higher secondary asat lang along alangli 82% kachipalang don pen bisonat along ri kedua kar bidona fan nong ni kewan abangki nasi alang liphan kachipachini ji fan nilipon nitulitum bori pon polasi kechengsi nangli bisonat kar belait kelang arat dona fan chepachini ka Kardong nelimen ke sanika ronghang pi nelipomen ke biren ronghang nelipaimen ke renuka terang pi neli torun chandra pensi ke पास HS 11 non ne Krishna Guru College longsi degree koribo honors ke education ho nangli mahang ki theka rong men pachini ka neli mahang ke theke selai khati ek non selai khati churolo tangte nangli fan isi karjukang tung alam tela poikhen lo nangli kedam tang labangso higher secondary asat lang along a subject tin along kon an aphaisi kelong donik lo neli English long 85 Assamese long 83 home science long 93 education long 87 choro piklo nangli lapan aphai mesen pen kachipalong dum pen nangli paipo la pen rong rup dona fan anchot kali bisonata long ria kar bidona fan nong mi ke mana pat choro par piklo asinangli fan puthot ki jutsia farman karjukang tung alam thela poikhen lo nangli lapan mesen pen kacharle chisik bom apor sitame kebang jilang apor hot nangli kai along nangli kaimang kopila mate nangli aim in life kopila pachinik tha neli professor sikeman ni gantu pen ni la success han mani pura hard work kori choro piklo ili tum angjer sanika ronghang pi alangli professor kemanji fan alangli kachisik pusi ili tuma fan pachini lo lasi rana malong alangli kai kemang pichun bekja fan sinili tumta hirjumi hangpi pola pen nangli lapuson rat ili tum karbia khe fan karbia rada fan nong me ke mana jok puthot nangli fan bisonat kar bi life hin penali fan kurbang thu pajir pensi choro pajir eklo tangta pini labangso chihur chipura saya jai meklong nili tum lokachar liao somar api potoma fan posene kacho phapondo lasi kecheng sinangli tuma fan kachipachini ponjia fan nili rima terangpi apei pini nang stong dondo alang limen lake bina rong hangpi lasi kecheng sinangli fan bisonat kar bi life ahin pen nangli tum api apo ason ban pen nangli somar fan kache than kache pare theka joine si nangli somar tum pini lapan mesen phai kache palong don pen nangli tumarong ro pafanan chot kali apai po fanan chot kali bisonat akar bidona fan nong me ke wana jok nangli tum api apo fantanili tum choro partik lo lasi kecheng sinangli fan karjukang tung abang gela poikhen lo labangso higher secondary punon metric punon nangli somar phanangli kapacharle ahin koson kache than kache pari pensi lasong deng nang pali donik lo Nili la nili supia pan aprang hostel long bi koklo metric hodbang atiso result heng noi che lo nili high secondary hodbang hempen nili aguruto pisila alang pan ajo barota anta nili barota ekta anta kachare homoi pisi nili alang long chipiduk dunsi sa jadang pipo nili megjang je pinpen oso pan chelang si high secondary bang mesen result
long pon thu lo aprang mitri hot bang ke alang ta aning oi chom lo mane result mi pik pe ke long admission no daturun son ro school long ta sit ni tum pa an ke long pon mane mesen pen long pon pe de lo la si apo bang pusi ni li risen po au so pha ni li tum che lang pon po la non bang admission bang ni li tum han sit ni pitha pulo admission ni li tum han sit ni pik de lo la pen ni li ka chipit duk dun api pen la apo pen ni li tum ba ni chipit duk dun si nilitum aju 12 ekta anta alang long dudun si sa jadang pipo chingki chethan dun po alang phan kachale homoi pipon si non high secondary hut bangke nilitum han mesen result nevan pi pon ning arong goilo la si non kitok ji atum an api apo phanta nilina pensioning ri je nang litum atiso gurto pira law somar phan puputong result meji aphan metric tum result hengno dak putanang lining che poi dari mo high secondary hen loi litum mena result ke longi aphan ke la se high secondary ho result bang api apotum atiso guruto pirala purikha sek ba purikha phrang panang litum lang ponra la mane osomar long chipiduk dun ra la mane nang litum guruto pirala osomar long atiso chepa kosto dun chomra mane mesen result pelongi aphan nilina penta chuning rilo ako nilita nonta ako kelang ya homoy dolang ako chipiduk dun thuna lang sila anse nilina tan pachini ardam puthop pini la bangso chihut chipot asaya je meklong niltum kachupa teng pen sanika ronghang pi alangli hem api phansi ka chupa pon pola sita me mata pe phansi ka chupa pon sita asapso akasik sak doko gejot alangli hem sanika ronghang pi a ik sinang chitong dun tu alangli hem baga sar ke arong chawai juila la sarangli ik sinang chitong dun tu la si nangli phan karju kangtung mate kecheng si arju je phang nangli phan choro partik lo nangli tum hem akesar avelu wai phet pusitami nangliang ji raphan lo kapacharli akenang sot pu matha pen akon non akai hut penang an arata tum bangke sarlo phan kacharli ahin pangkri be mate kalana ni lason si litum thek ponlong do sitami lason apor hut pusitami nangli tum sarlo phan ta kacharli ahin akang tui ang deng an toy du nang ji pu kamatha pen kaching hon kachelami laso kapathi pen ajok nang litum lapan higher secondary asat lang long sitami nong me nang litum fan wan lo asi lapuson kachipaduk thek ajok nang liphan aik ason ben pen nang liphan choro partik lo asi kecheng si nang litum la sanika rong hangpia phan kapacharli ahin koson si nang litum ahin pen kachithan kachiparik ma la salam thia puthak bisonat kar vi life kelang arat dona phan pachinik tha ardom choro lo bisonat kar vi live aphan lan ka hello pen ngang alang charle bo high hongkorde phi huni ki ton pen se metric pass la dat pen ke turun chandra daksian mission an ke turun chandra first year charle bo ma si alang li epesa apo cheboy juila ke la dat pen ke la nipunu tumsing ke pachrason lang lo charle lo tangka mahapusita nipunu dharam la rubi hai la tum cepakosto lo ke la so karena sinan result la mission lo non arang degree bor peta lang secare bo bor peta pura Isnagugu College kan juga secare bo choro lo la pen kijusi non nang nangli phana karju kangtung lam thekela pekhen lo non ke bang jilang higher secondary asat lang punon metric asat lang punon ketok ji au wemar mate au somara tuma phanang liko kisi pin kharing tung lo akapla so pisan ke non chare bom secondary metric tumphan lan so se ekdom non scooty pilo lan so se ako chepakostoi phan atum news lang la hai lang ra scooty hai laptop hai lang ra lan so se charle phan boi phan sestalo ko anong re pusita timetable pen adapt pusita timetable pen lota charle khela ta khela tv ta lang time by time asan pen se ako result chepe mission je phan la an so se aru karbia khekang to ni phan kado we aphanta bisonat karbi live kelang to hon thachuni ri nangchenon bisonat karbi live kelang kaching honara dona phan kapachini tu kangtung alam thela poikhen lo ilitum angjir misma terang pin ningkan surihi ra engkoi aningkan higher secondary la bangso angdung kiti mate sat lang along nong mekeban matelang li mesen pen kachipaon don la ke 81.67% kachipalong don asar bra ilitum along nang chitong don to alang limen seniram terang asi keching si nangli phan asar bra ason ben pen nangli supi aphan lapan kachipaduk pen kacharli
nangli kitik pidun thega pot lapen labangso ang deng nangli keban ik thega pot nangli phan choro par piklo lasi non ke chengsi anangli phan karju kangtung alam thela pikhen lo nangli su pia phan lapan aphai mesen pen kache palong along nangli koson kache piduk lo mate koson si preparation nangji punangli tum apia po tum ke claim ke dam donik lo la salam the Bisonat Karbi live kelang aradhana phan asap pachinik tha la nili sopi kacharle pon ke lo puing hello timetable ateng pensi aprang si somar pc la so teng pensi ni sopi charlie ponik lo ani sia bhitor ঘন্টা ক্রে হিনি সাবজেক্ট ওয়াইজ সাবজেক্ট ফপত 2.5 ঘন্টা লো পুছি পাচারলে এগলো আর দি ওয়ান চেকলুজন থম ফ্রাঙ্ক প্ল্যান না সনসি প্রিপেয়ার পনিগলো আসি না সতেং প্যান চারলে পনপত রেজাল্ট মেক সেন প্যান লং পনিগলো লানি